Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by RightMed. May RightMed para sa'yo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Martes kita, Hulyo 7 tuig 2020. Action Hotline! Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo, tub-tub kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga sa pagdulong sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita kag informasyon. Action Hotline! Aga lang sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, sa YouTube kag araman nagamonitor sa ilang mga transistor radio. Mayong aga, good morning and welcome to the show. Action Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton istoryahan karon nga aga. Now kahapon may meeting ang Regional Interagency Task Force. Kagabi, may mga ginapanghatagman nga update si City Administrator M. Ang no, sa aksyon firing line. Kaya ti importante ini mo ang mga masunod nga lihok o kung himuon nga mga regulasyon diri sa aton San Negros and Bacolod. Remember nga ang extension sang Modified General Community Quarantine tub ina sa Hulyo 15. Kadasig lang nga ano ginaalas lang niyo ang aton nga mga inadlaw. Hotline! Amo man nga tiyempo nga kinahanglan properly maka-set up sa pila ka mga planning or pila ka mga nagakaigo nga mga himuon nga plano kag regulasyon ang tanan nga mga lugar, no, halin sa mga kasyudaran, mga probinsya sa riyon size, kabalo ka lain mo ang mga gina-implement nga mga regulation. Dito sa Panay, sa Capiz, sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo, may ara misla kaugalingon to, no, nga ginahimo nga mga regulasyon agod sa gihapon nga makadepensa man kung paano nila mapasiguro nga ang problema sa COVID-19 hindi na maglala pa. Action Hotline! Di dapat importante ini kay kabalo ka subong ho ang mga domestic or local flights ti ara ginpagwa na sang mga airline companies. So expectedly kung wala sang extension kag kon halugan na after July 15 ang isa sang na-expecta nga may ara sang pagdinaguso pala uli halin sa mga stranded o mga LSI, ROF, kag OFW. Action Hotline! Ano pa ang pinagkamadalag ko nga balita o atensyon sa tanan nga luyag magpa-renew sang ila sining nga mga registration sang salakyan. Ang balita sa Regional Office 6 nga may ara na sang mga formas nga ready for pick-up. No, pwede na magkuha sa mga emission testing center. In fact, siningaga, nagabaton kita sa tawag, kabalo ka, damo gihapon sa matag-iya sang salakyan, nga ang numero halin sa 3, 4, kag 5, nga ang iban wala makatapos sa pagproseso, bangod man ginkulang. Ang pormas ngayon na nagahalin sa LTO National Office, ti kundi ang ginset sang LTO until July 3rd week. No, nga pwede ka makaprocess nga way ka sang penalty. Can you imagine bla? Nga hindi mo man niya hungod
kag hindi mo man iya tuyo, nga hindi ka magparinyo sa imo sining registration sa salakyan. Pero kung hinali, nga hindi ka makahingagaw sa gintalana nga schedule sa LTO, mamalayran kaya sa pinalidad. Kagway mo ginapangayo, along the way, kung sige mo dalagi mo sa lakyan, asibla, naway mo ginapangayo, may mga aksidente, tinanong konsekwensya nga pwede mo sinatubangon. Ano pagid, sining nga hapon, natalana nga magapatigayon sang report si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ang iya sining nga State of the Provincial Address, di ba may baluan ta na karon ma-report ang governor, nano pagid ang mga program niya, nga ginalantaw, nano ang mga na-perform sang aton probinsya, sa sulod sang pila ka bulan, sining nga tuig, 2020, ay sigurado ni damo ni sa mga eksperyensya kag damo ni sang ihatag nga report ang governor, no, especially sa sining sitwasyon nga apektado ang tanan nga mga stakeholder bangod sang pandemic. Kag diri sa sudad sa Bacolod, i-check ta karon sa City Health Office kung ano ang status na sa mga lugar nga gin-lockdown. O nano ang pinaka-latest karon nagguluwa nga mga records ginapadala ang resulta gikan didto sa laboratorio sa Iloilo. Importante ini nga ma-update ang publiko pila na ang total nga ginpadala ta didto pending for the result sa laboratory, molecular laboratory didto iya sa Iloilo. Diri bala sa Teresita Halandon ni sa Silay, may ara man kita na submit o na padala na dito nga RT-PCR test o kon sample para nga may baluan taman kon pila pa ang ekspektaro naton hanggang numero nga kadamuon nga magnegatibo kag magpositibo. Sa probinsya sa Negros Occidental, ginapalayag diri sang Provincial Health Office, apisar nga ti may ara sa mga cases nga ang driver o kon mismo frontliner nga nag-obra sa province nag-positive sa COVID-19, siling isang PHO, wala sang local transmission sang COVID-19 sa probinsya. Mga detalye sinabantayan sa aton sini nga pagpangalagad, feel free man sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sini nga chatroom. Ara dira pwede ninyo mapadala ang inyo sining mga mensahe, komentaryo kag reaksyon sa aton nga pagpangalagad karon nga aga. Sa YouTube pwede man para inatanan aton mabasahan. Ang aton sining ginapangayo sa inyo karon nga aga, anong gina-expect nyo sa report sa aton gobernador? No? Ano ang expectation ninyo? Anong ginalauman nyo nga madala sa report sang gobernador? Mas damo di aga pag nagpamangkot sila nga kumusta na to ya? Ang second trans, ahay, ang ibang diga problema, gid kay waay sila mo, nakabaton, gihapon, especially ang ibang diri nga nagaangan sa second trans, kaya Bacolod City, iyan nalakip diri. Dahil dakon lang pala mangkutanon, saan na namon mabaton, sir? Ano naman, nga daw ay ginagihapon update? Tigi na una, itong mga nagkalabilin, ang mga na-left out pala, na? Ang way pa na may baluan, kasiguraduhan ko na ko sa inyong suggestion ko, hindi lang anay maghala ka pangutang. Kaya kung maghala ka ganay ka pangutang, sos, basi problema ang indulot siya sa ulihi. Basi kung may ara na sang magkuan bala, no? Maghala ka pinangutang, magpinangulam da, tapos igukwintahon, may mga violation kag hindi ka malakip ya sa second trans, dako gid nga Sibuyas, Bombay. Kawayon gid sang imo inutangan kag mismo sa mga manugutang, ti medyo kuan gid anay. Wala ton ta gid anay ha, na? I would suggest, hindi lang anay maghala ka pinanghulam ay. Alas 8:06, Action Radio Philippine Standard Time. Now, iunahon ko lang parte sa LTO, kay kadamo sa nagapalamangkot, kung ano ang update. Kay kahapon may mga meeting man ang LTO, kung alang-alang si Director, si Sir Reuben Tampos na lang. Kay ang pag-intindi ko, nag-post na ang regional office ng LTO,
In fact, kahapon pagtawag naton sa LTO Regional Director, ang ambal niya nga sako ang ilang mga minitingay dito sa area sang Iloilo. No, upod galing ti ara gihapon ang online bala ang ila sini ginahimo online sa gihapon nga conference. Agod lang nga makuha man ang update kag makasugilanon sila upod sa ila sini nga mga provincial head, district offices head, agod nga at least may balawaan ang status kay sa tuod lang ambot pila ka porsyento na ni sa kabilugan nga gana expect makaparinyo ang apektado sang delay niya, no? Sang delay ni nga pagpadala diri sang LTO National sang mga certification kay importante nimo hindi ka ma-issuehan sang emission testing center. Amo na gani sa mga naga-process sa mga registration sang ila salakyan, hindi niyo pagbasulo na may emission testing center, no? Kay iban ga lalain kay abi nila ang diferensya ara sa mga emission testing center. Action Hotline. Pero sa suma total, halin sa 20 or halin sang number 3, January, February, March, April, and May, kung nga ang na-delay ang hatag sang certification sa may emission testing center, kay kulang ang pormas nga ginpadala, hindi na pwede nga obrahan ng ladaya mo. No, ang emission testing center dapat official ina nga certification kon pormas nga nagalin dito sa national amo nang pinakamasubo kay kung ikaw ini ang nagahulat kung ano ang himuon iya o kung matabo sa imo kag kung san o matigayon marinyo ang imo sining registration kundi do ginakibang ka. Action Hotline. Tigay ready for pick up man to dito sa may regional office na nakuha na to. Damo na to emission testing center sa aton. Kabalo ka tayo matabukin na to. Hindi niya pwedeng ipadala mo lang online mo. O, ang ila sining ang inang pormas. Kaya dapat hard copy na siya. Alang-alang si Sir Robin. Kung wala siya, si Ma'am Risa at ID, ang ipadala ko da. Para nga makuhaan ta sila sa update kay nag-post ang regional office ngati okay naman mo, ready for pick up na. Pero ang question, may nakakuha na to nga mga emission testing centers. Kay ang or initial nga nakuha na to nga schedule, ti ang 345 do until July 20 na lang niho. Ti kung hindi ka pakakuha to, kundi kung ay pa ding emission testing center, alangan nila na karon maobra-obra na sila certification niya. Action Hotline. Pakaronatan lang ng LTO alas 8:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon na ton si Sir Frank Carbon in a short while. Kay kahapon may meeting, may committee hearing si Councilor Archie Baribar on the appeal sa mga negosyante kapin pagid sa tuyo nilang ligwaton amindahon ang existing nga curfew ordinance sa Bacolod. Now, ang tuyo sa mga negosyante nga kunta ni himuon 12 midnight ang pag-umpisa sang ginatawag naton nga implementasyon sang curfew. Ti okay man na siya kay mga negosyante kuno ga problema na gid no? Gadali bala kapin pa kay ang tawo hindi man makapadugay, no? Actually, favorable, hindi bisan sa mga taxi driver, sa mga di pasahing nga jeep, kung mag-extend man until 12. Action Hotline. May chance man ang mga pasaway nga maglagaw-lagaw pa, no? Bisan magulo-gabihan pa uli, at least kung may salakyan, kaya hindi ka malabutan sa curfew, no? Daway ka balang ginakibang. Online sa hotline. Online sa hotline. To give us an update kag kung anong mag-inistoryahan kapon, i-check naton sa pamunuan sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Joining us over the phone is Mr. Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Art and good and good. Sige, ikaw eh. Okay lang. Sir Frank,
kumusta kahapon? Damo mga upod ninyo sa grupo nga nag-attend sa committee hearing and nano ang nalabutan sa discussion niyo, sir? Ang kahapon, normaling hearing, all sides pro o kon against ka man, ginapamatian sang committee ba nga sa SP na to nga magatakol sang amendment kung kinanglangan i-amend in curfew hours. Okay. So, may go po kami itong padala po ng DTI gani nag-representar man to po sa business sector. Okay. May ari man din na against all angles mayo man kay gin pamatian nila. Siguro in the coming days isa ka session daw sang espita i-deliberate nila na kung bala at this point of time kinanglan amat-amat na abre ang aton nga mga negosyo. So maulat-ulat kita do tayo nga tsimpo no? Pero ga-expect ka mo nga i-consider or optimistic ka mo nga pag-apaboran ini sa mga members ng aton council? Actually, pangamuyo, luhod na ginli sa amon sa ila, na amat-amat lang, hindi magani nga i-full open o pan lang, duwa lang ka oras para ang mga tanan-tanan nga negosyante. You know, tuwa lang na ka oras, from mall na, today they will close at 7. Kabalo ko man ang mall na, gagmay na mga distribusyante, mga tanan, narada sa mga kinikarito, tanan, everything. So they will close at 7. I think kakadto ko man sa mall, no? By 7. Okay. Hindi nila matamat na tama sira. So practically, if you close at 7, there's no business, night hours business. No? Oo. Napakadto ko lang sa mall, sira na. Ang restaurant, normally, they will take order at 8 o'clock. Kaya ang ilang mga empleyado, manghimos pa manilo, kag mabantay pa sa lakyan. Kaya gabay pa siling namon. Biskan duwa lang ka oras na iyo kami. Okay. Ako ginikayo. That 2 hours, not only ang restaurant or ang malls or mga karinderya, no? If they're thinking of painom, pahubog, no, I don't think so. Tao ay nakorta sila sa painom, pahubog, subong, no? Ang ginalagas tadi is trabaho, no? Para sa mga ara sa restaurant o sa mall, no? Nga kung iskanduwa lang na oras, madugangan ang trabaho. Tapos hindi lang na ang trabaho. Now, kung magdugang ang bintas ng mga restaurant sa ibang karinderya, magkadamo man ang baligya sa manong utan, manong isda, manong karne, no? Manong manok, baligya sa. Okay. Ang tricycle, taxi driver, binipisyuhan mo na. Kung magdamo ang tao, matamat lagaw. So almost, in fact, it's the low income ang target namon, the low income household, ang mga binipisyuhan business, no? Okay. Tricycle, tricycad, manog isda, manog karne, manog utan, which now slowly ma-deliver sila. Oo, muna sila. Okay. Pero ang anong effects naman, since nga gin-extend ang MGCQ until July 15, wipe ta kay balo kung anong kapalaran ni after July 15, pero sa inyong paglantaw, sir, kung ini nga ba regulation will continue, nanong posibilidad nga mas magataas pagid ang numero sa mga magagmay nga mga negosyante nga mapilitan magpanira sa ila business? Tama, Art. Actually, subong. Siling nila, abri ng tanan. Di galing kay kalimitado sang salakyan, no? Na madamo man kaming dogger nga may jeepney, may taxi, no? Oo, wala gid. Mo man tricycle. So, that's why, on our own, sige na lang kami, alamat-amat lang, scan curfew na lang na ito pa oras. Para Okay. pa titik-titik ang kwan. In fact, gusto ko gani i-announce nga kami ang DTI lang nga Small Business Corporation, nag-intra na lang kami daw, kay kahina, pagbuwa sang kwarta nila. Okay. Kami, may agreement kami sa Small Business Corporation, ng amon members, pahulamon nila, from 100 to 500,000, wala interest, wala collateral, 30 months to pay. No? Kami ma-process. Hindi na mag-agi sila, kaya kung mag-agi sila, susto man kadugay, kang ila tao, di sa kabilog na daw, sa lamisa, sa bilog na Negros. Tapos, ang approval pasibo. So, inanaon ko sa atanan ng members ng NDCCI, sinsya, kay ang mag-cater na mo members, kay sila lang among kilala eh. Okay. Oo.
100,000 to 500,000, 30 months to pay, wala interest, wala collateral. No? O basta at least last year nagkuhan ka lang, nakanegosyo ka. Kay kinanglan may propo business ka last year 2019 eh. Madutay lang ako. Kagamay-gamay gid siyang sang requirement. So bali, Panawag ka sa Oo. DTI na siya, kamo ma-process. Kami yan ma-process, MBCCI, kami ma-process. Okay. So yan sa small business. Hindi naman pagpagi na di sa DTI, di sa kwan. Kaya tamaan kahinay, isa kabilog tao doon. Isa tao. Ay, bulig na lang kami gani. Nga para nga, magagmay nga negosyante, 100 to 500,000 malang nimo. Para nga magtiyog. Kaya amo ni sila actually, art 90% sa negosyante sa Negros, sa Bacolod, mo malang ni gagmay nga mga tao ni. Oo, gagmay nga negosyante, livelihood, at the same time, livelihood nila. Malo ko man na siguro, gahire mo na, ikaw may karinderya ka man, may restaurant ka man. Sige, nagkatag man employment dahil mo mga parinti siguro, pinag-force mo da, no? Nga mo ni klase taong luyag na nga mabuhay-buhay ng ilang pamilya, natag pa sila obra sa ilang mga neighbors da, no, and everything. So, panawag ka mo sa 4343842, may member ka mo sa MBCCI, kay bulig kami. No, up to 500,000, 30 months to pay, wala without interest. Wala interest. Oo. Pero galing, kung hindi kaya galing member, sir, ano na yung matabo? Kung hindi ka member, diretso ka to sa DTI, sa SBC Corporation. Ay, sos. Galing ginabaluman to kabundol, kinawaim to tao. Sige, isa ka bilog. Amo, sumaros lang nga crisis. Dito ni crisis man ang pag-iyo. Ginduwa nga, diskan 2-3 na lang. Wala, isa ka bilog. Ay, 5. Ano mo, sige lang. That's why kami na naninguha na magbulig. Bulig sila. Bulig. Para so, iyan ay pondo. Kami na lang ang multiplier. Okay. Multiplier, kung nagsampla, kami na lang nag-volunteer. O kami na lang mabulig. Wala mga kamuda tao. So, inakapan siya, sir. Sa inyo lang na sa MBCCI, mahalin o kundi na ninyo ikuhaon? Sa ila man. In set aside nila kami 40 million. Okay. Oo. Ang 40 million sa 3C sa Western Visayas ng 40 million, daw 13 ka chamber namon sa Bilog ng Visayas malang. Ito na tungaon na mo ng 40 million sa 3C ka kwan. Sa Visayas, Region 6, 7, and 8. Okay. At least may dutay nga ayuda o kung bulig sa pinsapin para nga ang kapital mo bla. Sa pinsapin? Oo. Makahulag ka. Sa pinsapin lang anay. Well, gahulag kita to sang bilyon, trilyon. To kuno nga ginadebate pa to sa mga migo sa Kongreso. Kasi nga mo nanay. Sa pinsapin lang niya na kami na lang mabulig sa Small Business Corporation or DTI nga lending arm. Okay. So, that is a good thing. At least, ang mga nagamonitor nga gusto man na makapangita ideya, kabalo ka, mas mayo na lang sa amuna sang samang mangulam ka sumong sa nagapa 5-6, kalamay mo, kid pro. Correct. Isa sini is kwaon namon sila sa high interest nga mga loans. Kaya pag nag-interest ka, subukan mo pa ng negosyo, madalman ka gid. Dalman gid? Malaing. Dalman ka na gid. Kapin pa yung naga? Instead na 6 feet below the ground, basi 12 feet ka na. Kita mo na nga danong iba na sir kapahulang mo kung magkatuto ka doon, hindi ka kabayad, kapin pa medyo kulang, tiga kumud-kumud, kapin pa kung inang mga panghayaw, di ba? Hindi mo yung mensindihan kung anong nambal nila. Correct. So, iniisa may kabulig nga para nga hindi naging madalma na, no? At least kang gamay-gamay, maka 100,000, 200,000 ka, sige. Oo. Kaling minimum 300,000 para nga hindi man. Sige lang, matamat lang. Okay. Sir, ma-shift lang ko very quickly. This afternoon, the governor will deliver sa SOPA. Nanong expectation ninyo? Anong ginapaabot nyo sa mga posibleng ambal sa atong governor? I'm sure number 1 nagidang health issues. Anong ginabuhat siya to contain ining mga LSI or ang inang returning to no overseas Filipino na makontain sila hindi sila na maglagaw. Kaya subong, doon basahon ko lang sa newspaper, ang source ng transmission daw ari si ila. So, expect ko nga malas lang. Di siya muling ginabuhat para na hindi na maglaptan, etc. No, and everything. That's number 1. So they'll be doing it now, no? In fact, ang Cebu, sira na gid yan, di na gisar tabo.
Ang pa Manila ta I think daw up to July 15 gid si Raya ana kay prepara pa tayo siyang iya di nga quarantine. We expect also Bacolod to do the same siguro ana no. Kaya local transmission ta practically why naman na no. So why kami ining report gani sang mga banwa-banwa si Dasan Bacolod puro man ni locally stranded nga halin sa buwa. Ang Okay. local te daw why naman disling asymptomatic ka nagagaw-lagaw si Arto nakalaton why man ano no. Aha. So, konsulado ta naman. That's why we pangayo man kami sa datong syudad, matamat man luwag ang gusyo para bala nga may trabaho naman. Iskando lang ka oras, sa daw ka oras sama, dako na. Matamat Why kami Alas 8:22, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang ginapamatian niyo si Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ang parte sa ginaayo nga extension or amendment sang curfew ordinance, may mga process pa na. No? Sir, sorry, ginauto na katon linya. Sir Frank? Yes, yes. So you were saying... Nga, amo na, pangabagig kami sa atong syudad, gamay-gamay lang. While daw successful man kita sa control sa local transmission, ang duwa ka oras ni dutay lang, nga luwag-luwag, para nga ang kwarta, ang trabaho, para ang kwarta, magamat naman tiyog. I think, kanan magamat sabi, no? Aha. Tintak ang kulbaan na namong gani, base siguro in the coming days, so istorya naman kami sa mga kapulisan ka, nga pwede part of the forsa sa crime prevention naman. Kaya daw damo naman sinakaay sa balay. Gani. Ka na, tinpost muertos pa subong, no? Why nagaling, why man-ani sa umay. Ay, pataobra sa atong mga karinderya, no? Ay, so gabay pang pamatian man ta sa atong syudad. Pero sir, may data ka mo lately kung pila ayhan ka porsyento sa mga magagmay nga negosyo ang napilitan nga magpanira. Kaya nalabayan ko damo bla commercial establishment kasi to buta sa nagarinta. Subong namilag-pilag bilin mo? Tama, Art. Subong may agasulod matamat kasulod amon survey. Halos ang amon members nag-agree man sila. Okay. Kaya ang matadalaan ng namong communication ng members kay why ko may contact sa iban. Halos ka na nag-break. But pila ka empleyado na balik nila Art. Sus. Tunga lang. So, Okay. lang na. Siling nila, Frank, kinamon na ito nga. Frank, ang masarangan namon, ang rental namon, ginaluhod pa ito namon, mga pwede, suspend na nga na yung rental. Ang interes ng bangko, suspend na nga. Hindi nga, pwede nga mo luhod. No? Empleyado, galuhod. Sa rental, sa amon galuhod. Sa bangko, galuhod. Oo. Okay. Para anay nga mabuhi lang, tag sige-sige, biskan tunga lang na, ang pulo, 5 lang anay gobra, at least may 5 pa, no, on everything. Actually, hindi na 5 ang gobra, pulo, galing kay tunga-tunga lang. Sa 15 Diaz, 5, 7, ikaw naman, sa naman, 8. Tiyog-tiyog lang. Okay. Ang income mo, tunga, kahit ang imong trabaho is tunga lang 15 days out of 30 days. So, that's it. So, actually, 50%. So, sige lang lampuwasan pag ni Guru Art, no? Kabay pa. Art, Yes, sir. idugang ko lang. Ang aton patchcraft, Ilo Bacolod, sige ang biyahe, Why limitation? Why ID lang dalawang mo Ilo Bacolod na yan? Sige, why, ang Iloilo province ng tuya, naging lockdown yung border sa Capiz Antique Aklan. Pero ang Iloilo City, kag Iloilo province, yan libre. Galing tungod siyang kahinay siyang negosyo. So, starting today, ang among biyahe, isa na lang halin sa Bacolod, isa man halin sa Iloilo. No? Ang isa to ka fast track, isa man siya, halin sa Iloilo, halin sa Bacolod. So, duwa na lang ka trip. Ang isa ka fast track, ang sapgid, kamot siya, hindi na lang kami anay. So, pahigit siya, ang sak siya. So, duwa na lang ka trip ang alin sa Bacolod, duwa man alin ka trip sa Iloilo, so duwa na lang ka fast track gamit. Ang ikatatlo na ang hands up na to kamot. Okay. So, ang biyahe ta subong diri alin sa Bacolod, alas 2:50 sa hapon. Mahalin ta de. Ang sa Iloilo, alas 9:50 sa aga. So, mauna ta sa Iloilo alis, 9:50 sa aga.
Ah. Alas 2:50 sa hapon, balik ta sa Iloilo. So why na Nakailis nagabalik? ka na, Pag-abot ni siyang barko nyo, hindi na magbalik si Iloilo. Babalik siya kay Palungadlaw, mapag-strip to sa 9:50. Okay. So, Yung ka barko, aling ka to, 9:50 sa Iloilo, abot ka sa Bacolod, pag 2:50 balik ka sa Iloilo. Ulat ka naman sa daso naman nga adlaw. Oo. Tag-isa lang at least may tao gabiyo kag iya mga karga, no? Ang utan niya man daw siya karga-karga mo sila da mga utan ha. Tingala ko, mo utan man ato nalin sa Panlaon, len Magalyon, no? Kag ang mga manok, no? Sa ilo man to, isda, sa ilo man to kambyo na yung negosyo. Sa ilang negosyo man to. Pero ang implementation sa increase sa plitian, nag-umpisa na. Wala nagayo gid sa amon ang marina, pwede hindi lang anay. Yampo. Nya siling manamon ti base kinanglanon man para bala nga ang tao kuan anay pakadto pa kariya. Okay. Makanegosyo kag makabalik. Sige, padalo may bulsa niya anay, no? Kadi man. So sustainer kag mantener niya anay art, no? Okay. So pero libre ha, tanan na nila may mga papilis gandalon mo na ID na lang. ID na lang even ang mga minors basta upod mo lang ang mga may adult kang dala, pwede senior sin pwede. Especially nga nag-obra kaya may ID kaya pwede ya. Nga buting. Halos normal na operations na get. Ang Iloilo Bacolod City nga movement kaya. Sige. So on that note, Sir Frank, salamat sa time. Good morning. Art anytime. Men, hanggang salamat na sa akomodasyon mo. Action Hotline! Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Oy, sa mga nagkasalakay na sa barko o kung sa mga fast craft, ang schedule, tag-isa na lang ka barko ang mabiyahe kay unit nila. No? Schedule sang trips, tag-isa na lang. Tiginanglan, monitor ka mo insakto kay basi kung dira naman kamo magtiner kag madelay sa puerto, no? At least may arasang panibagwa gin hatag nga information si Mr. Frank Carbon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
Prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio!
kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginagamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Son Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Oy, good morning gali. Happy birthday sa akon sining mother-in-law kay nanay, kay mama, no? Liza Anlap. Happy birthday. Hindi na importante kung pilang edad. More birthdays to come and enjoy, no? Sa imo kadlawan subong. Kay Mama Liza Anlap, happy birthday. Kay Manang Bibing Piukento gali good morning man. May uman nga pag-monitor kag happy birthday man sa imo karon nga adlaw. Sa kay noong birong dira i-regard sa ang panamyaw halin kinang big special mention kung siya ni nag-remind nya birthday ni Manang Bibing Piukento. Bibing Itabag Piukento, happy birthday. Para sa masanag ang masdamlag mga eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated, nagatanyag sa senior high school track sa academics kaangay sang Accountancy and Business Management.
Humanities and Social Science, Yaraman and Technical Vocational Livelihood, katulad sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy nga nahamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or hindi gani magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID. 275 pesos lang. Ang bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Action Hotline. Alas 8:48 na oy kagabi gali may nag-alabot naman nga mga OFW, no? Diri sa Bacolod City may mga nag-graduate man, nagligad nga mga inadlaw ara si Councilor Ising sa linya. Si Dr. Grace Tan, no? Anyway, Online sa hotline. Online sa hotline. before sa kay Councilor Ising, ari sa aton nga linya ang spokesperson sa IATF sa Bacolod, the City Health Office, si Dr. Grace Tan. Doc, good morning, Doc. Si Action Art, diri sa Action Hotline, sa Action Radio Bacolod. Morning, sir. Yes, thank you gid sa time. Dalion ko lang. Doc, kumusta anong latest subong? May mga result na kita nga nag-alabot? Ano, sir? May mga result kita lately nga nag-alabot kagabi, karon nga aga. Results? Sa Wala ko RT. check email. Subong nga aga pa, sir. Why Sorry, Gid. pagid. Pero anyway, nagligad. Wala lang ko ka-check, sir. Hindi ko magambal nga waay pagid, pero waay lang ko ka-check. Why pa ka-check? Kadamo, kay aga pa ko, kadamo, pa ko calls pa. I see. Pero subong nga aga, ma'am, ano mga activities naton subong gina-priority sining adlaw? Liwat, sir? Chat, ikaw. Subong adlaw, ma'am, ano ang mga latest sa mga lockdown naton di sa Bacolod? Ano ang... Latest nga update bala, ma'am, sa mga lockdown? May mga Latest lugar na nga gin-clear na? Game clear. So far, subong, wala pa may gin-recommend for clearance. I see. So, may ara gyapon. Pila ni sila gyapon ka lugar gani, ma'am? Ang may lockdown na, sir, gina-ask mo, sir, no? Okay. So, hindi bilog na barangay ha, pero portions lang. Mayara kita from Singkang, mayara kita Punta Taytay, from Pahanukoy, Tangog, Mansilingan. Barangay 20 and Barangay 2. Okay. So, medyo malawig-lawig pa man na kay 14 days, no? Anyway, ma-update kami kanon sa imo sa udto, mama, sa mga latest kung base ara Sige, sir. naman. Sige, sir. Ma-check mong email mo. Salamat, Gid. Good morning. Sige, sir. Good morning. Action Hotline. Why pa mag-check si Dr. Grace Tana, no? Kay gusto tatani hibaloon ang latest bala subong nga mga results. Man may mga nag-alabot gyapon kagabi, actually yung may nag-abot nga mga OFW ang city hindi man nila pwedeng hindi pag-ibuligan mo, no? Gagi-atindihon. Ang sa province, kumo nga ang mga personnel to nila, nga last time, if you remember, ang sa province to, kundi isa sa mga frontliner, nakaproblema, bangod nga nag-positive. So, nagpaidalom sa test, RT-PCR test, ang mga personnel. I-check ta karon kung ano to man. May result na to kag kung mag-alabot ng OFW, I understand ang nagatrabaho sini number 1 ang mga kwan mo, ang uwa subong, no? Kay why na ang ilisay? After pa niya, kundi Sunday, nag-umpisa to ang pag-cancel of all the trips o pag-postpone sa ila sini nga travel. Amo nang mayo, iya kay at least hagan-hagan subong, no? Hindi kita maghulat nga may mga biyahe barko halin sa Manila, especially ang Cebu. Sa Cebu subong do ay paganit tinimok-timok kung ano ang sitwasyon sa ila to. Grabing problema ka mayor na to kag ang mga sa probinsya man, no? Ang Cebu
ang numero nila, sige ang pagtaas ng ligad eh. Kagabi, alas 11:40, may mga nag-alabot nga 15 ka mga OFW diri sa Bacolod, Silay Airport. I-check tabi kay Councilor Ising kung may mga nag-graduate lately o pila kabilog ini, pila subong ang active o kung ara sa mga quarantine facilities ta. No? Kay kabalo ka, ang mga himata nila sini, gakuan mo, pamangkot man kon nano ang sitwasyon ti ang resulta ni amo ning makuha tagaling kiway pa si Dr. Grace Tan ka check sang email eh. Action Hotline. Ang probinsya si Dr. Ernil Tumimbang nagambal nga waya local transmission no sa Negros Occidental kapin pagin mga asymptomatic do hindi magid kuno maka-kuan ini no maka-epekto kon maka laton dali-dali sa pila ka mga individual nga kapin pamilya nila kag timayo ko na mo na tuod no nga waay balasang waay sang linat nanay kon local transmission kabalo ka kon may mga local transmission na gani amo na iya ang ginakulbaan nato ng second wave bla no pating second wave din nagligad to ginalalisan pa nimo di kakita ang DOH secretary ti nagambal niya second wave na ni subong. O, sa huligin, tadlong yaman, kaya mo ang nagambal, ano pag second wave, ano na yung klase pag-isip ang imo man? Action Hotline. Amo nang isa sa ginakabalakanta, kung magtuhaw ang second wave, ngaway naton gina-expect, no? Ang kinanglanon sa gihapon, agud mapunggan ini, amo ang mga regulasyon na ginapatuman, no, sang gobyerno halin sa nasyonal, pagkadto sa lokal. Hindi mo mabasol kung ikaw ning opisyal. Hindi man ni pwede nga mangin uyaya ka mo, kag imo lang pabayaan bla. Nga sa ulihi, ang problema, kung magtuhaw na, basi magtinudloanay, so sa mo ginang dako, gin nga problema, blang ang tinudloanay kag basulay, kay hindi niya tiyempo nga magbinasulay kita mo. Dapat reunited kita sa pag-away batok sa COVID-19. Action Hotline. Hindi mo na mahambal kung why kooperasyon sang tanan pero ang mga regulasyon until such time for me kung why pagani matapos ka masulbar ang problema sang COVID-19 why pa sang vaccine nga na diskubrihan ay hindi kikitaan ay magala ka pinagusto layaw ha amo na nga silingkong iba nagakalipat na paghalog-halog jutay sang regulasyon ang gina-implementar do baliwala lang. Take note nga way nagapili kung sinong tapikan niya. O tason kung sa merkado mo kagabi sa Libertado nakakadto kita da sa bagsakan. Why na ya? Social distancing, wearing of face mask. Hindi mo na makita dahil kung sa mga tao na nuning natabo sila man. Action Hotline. Hindi ni sila guro yung matapikan COVID ay daw baliwala lang yan mo. Ambot, nagligad to may mga pulis pa man na remind pero kung maggabi, nagliway na. Kakaladula ng mga pulis na nga nagabalantay. Action Hotline. Kung gusto mo abi strictohon, kag i-regulate ka, bantayan mo da. Damo guro, magkaladakpan Damo gid ang mga problema sa regulation na gina-implementar. Okay, damo iya pasaway mo. Daw wala lang sila magkalagaw da sa Libertad Public Market. Siling mo daw mga superhero sila nga hindi maduktan sang COVID-19. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
ug sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito
habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Alas 9:09 na. Okay, paring Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning. May lang pag-monitor dira, no? Thank you, Gid, sa imo sining pagtutok. Bong, ibandi ko na, Gid. Si paring Chupoy magbanwa sa Macau, China, pare. Sorry, Gid, grabe, Gid, ang tiyempo to. Pero tikadamo, Gid, obligasyon bala. No? Salamat, Gid, sa pag-monitor dira. May ginatamyaw sa nga listener nga halinsaga, Gid, hasta maggabi ko nung monitor sa Action Radio. Action Hotline! Bawi lang ko buwas pareha. Salamat, Gid, no? Kay paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Hingagawon ko lang ang LTO sa mga nagapalamangkot kay may ara nagali kay ready for pick up. Pero actually may nakakuha na ito nga mission testing center. Munang rason nga sige-sige na subong ang ila sila nga pag-activate man dira o pag sige nila pagpamaton na sa registration. Online sa hotline. Online sa hotline. Areho sa mga nagapamangkot bala. Joining us this morning is Sir Rio Ben Tampos, ang district head sang Bacolod City LTO District Office. Sir, good morning. Si Action Art. Good morning, Action Art. Good morning man sa mga listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat, Gid. Sir, at least subong mayo kay mga testing center na pick up na nila itong mga emission nga certification and nagdamo na gid man ang nag-process. Yes, Action Art. Kay last week, no, nagkanda kami inspeksyon sa mga testing centers nga operational sa Bacolod. Kag nag-advise naman si Director Eric Rinald Tabaldo nga nag-alabot na ang mga forms, no, ang CEC forms. May advice naman sa mga testing centers nga i-pick up na lang nila, mapadala sila tao dito sa Iloilo para makuha nila ang ila allocation sa forms. Okay. So, subong sige-sige na, ang 3, 4, 5, more or less, na amat-amat na ni kag almost tapos na. Yes, Action Art. Kung may mga bilin pa nga, may mga nag-query pa sa opisina kay sa LTO Bacolod, nga wala pa sila ya Japon ma-smoke emission. Tungkol sang bulyom sang mga salakyan nga nagapa-emission test. Kay may mga latest nga information, Action Art. May mga gin-suspended man nga mga testing centers tungod sa may mga violations, no, under sa Department of Transportation ng mga rules and regulation. Okay. Amo na nga nabuhin-buhinan pagid ang mga testing centers sa Bacolod. So, ang suggestion dire kung dito ka nag-process sa mga na-suspend, sa ilo ko ng guro sa iban sa ilo, parang at least mahingagaw nyo pa ni? Yes, Action Art, no? Gina-advise namon nga ma-divert nila. Kay kahapon naman, nag-advise ang Takulod Testing Centers, nag-open naman sila. No? Base by first week of August, ang Verde Testing Center, itungod ang ila DTI permit, wala pa ma-release. Base next week, ma-open man sila. Okay. So, subong ang active subong so far sa bilog nga Bacolod, damo-damo na? Sa Subong daw 5 centers ang operational. Pero ang 3, 4, 5, sir, nga kadamuon, mga pilaganik bilog naman ang dapat marinyo? Actually, Action Art, no? Kay hindi ko kakuha sa accurate data Subong, kaya ang iba niya mga ending 3, 4, and 5,
iba nag-transfer sang registering agency either sa Pontevedra or sa Cadiz. Okay, naka-online man kami subong, pwede man sila ka-transfer venue, no, change venue, kag dito sila maka-register kay dito iba nakapatesting patest ang ila sa lakyan. I see. So until saan nga pwede sila maka-process ang 345 nga why pa penalty, sir? For those motor vehicle with the ending plate number 3, no, for March, schedule March, 4 sa April, kag sa may extension sila until July 20. Okay. Okay, may 60 days sila na pag-start sang pag-resume sang LTO office last May 20. Gitagaan sila sang 60 days, no, nga extension until July 20 nga wala sila penalidad. Okay. Pero kung after sila nga why pagid ka-process nga may available naman nga CEC, that is another thing. Penalty Then siguro after as per sang guidelines naman, no, sang central office, after July 20, then posibilidad niya ma-impose na penalty ang Land Transportation Office. Kag for those naman sa mga ending 6, no, 7, 8, 9, kag 0, may 30 days extension, no. So until August sila? Yes, ang ending 6, no, scheduled for June until July 31 sila. July 31. Then ang ending 8, ang August, may mga 30 days man sila nga extension niya, wala sila penalty. Very good. No, so galing kiti amo ni blang problema sa social distancing ka mga regulation nga at least amat-amat gyapon ang pagdugok dira sang tawo. Yes, Action Art, kaya hindi taman sila maano, kaya kuhaan man sila paningwa, mas sila maka-early register, kaya tungkol sa penalty. Amo na gani kami, no, nag-a-appeal man kami sa mga testing centers, nga kung pwede nila, kung matagaan nila priority, no, ang mga ending 3, ending 4, kag ending 5, nga mauna. Kaya ang mga ending 6 until ang ending up to ending 0, kaya may 1 month na sila nga extension mo. Pwede mo na sila yung mapa-isdo gamay para ma-accommodate ang mga priority nga mga plate numbers. I see. Sige, anyway, pwede man sila, may bisitahan sila, may website mga pwede na bisitahan sa mga nagpamangkot? Pwede nila ma-check, no, sa Land Transportation R6, no, Region 6, no, may website mo na siya. Kay dra ang control tanan sa mga testing centers, no, ang mga ang pag-provide sa mga CEC nila ng dito na nila ginakuha sa regional office. Sige. On that note, Sir Robin, halong gid permi, salamat ki sa time. Good morning. Salamat man, Action Art. Action Hotline! Ayos, tingin agaw na kamoto. Ara na ang mga formas na galabot na pick up naman sa personnel dito sa Iloilo, sa mga testing center, emission testing center, dapat nga gawon yun lang kay kabudlay kung nali mapinaltihan ka. Again, 345 nga ma-ending nga plaka ang inyo sining deadline until July 20 to process. Now may mga 5 ka testing centers diri sa Bacolod nga pwede nyo katuan ang iba nabi nagpa-transfer ko no dito sa iba nagpa-register. Ti pwede malang niya kay online man na mo. Action Hotline! Anyway, nagikutsyempo diri sa aton na pagpangalaga ng ako na lang na mga kaaksyon na ginabilin sa inyo kag gina-rekomendar Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Bangod ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule na punan inisang phytochemicals. Ang phytochemicals na gabulig pabakod sa immune system kag resistensya sa lawas. Amo nang ginagamit ko para all the time, on the go ka. Naway kag di problema ang mga common illness na nami kabalo ka puro kag organic siya mo. Damo siya uway sa simbog sa anuman nga chemicals nga makaguba sa molecular structure o kon sang natural healing properties sang santon no nga ara sa Dr. Alfred's Mangosteen. Tandaan ta gina, simbugan mo sa iban nga erba, simbugan mo sa lain chemicals, dula na ang natural healing properties. May kaugalingon nga plantasyon yang Dr. Alfred's sang mangosteen, amo na nga why nagakawadan sang produkto, parisan mo sang tea. Nga marami sa may mga hapo, kag sa mga tao nga nagproblema sa ilang monthly period mga babae, amo ning solusyon gid sa inyo gina problema no nga pagpabakod sa immune system, kag kung gusto nyo, ikayang lawas. Action Hotline! Thank you for joining the show. Action Art Tayhupon saying God bless. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!